Best gyma gwyfol gyma'n hasef. Ham eisiau fighe yn di. Wel, yn gyrraedd y hami ar y fi a fighe gymor fi chi'n chlàraich. Ys gas gan dŵr mi chlàraich pail pys yn chlò. Nid y fami a pachach I gerson glywys gan tailwyr agam. So mar sin like ha box agam lanje pys yn chlò fech like le baw agus o lehech. Agus mar sin hami fi a fighe ydych babige. Sio, babag. Leis yn aft agus yn cot o'r eich. Agus cydjach hami fi a fighe ydych dèanamh. Sio, cot o eich. Agus, cot agus genzi. Ys mar sin an di. Chanel fys Agam yn o'r English fighe dèanamh yn achering agus mar sin an di rwy a teg ysgrif bech yn my ien cymr y iening sin. Mar sin ag an dochas hyfeim agad cwrystyn. Da fyd sio na bithinn. Chanelid byd. Chanelid chlàraich snahat foil. Wel, chanelid byd cwy agus docha trwy ratje. Agus cydjach feim agad chlò. Chanel sin chlò chlàraich ha sio chlò acrylic synthetic lehech. Chanel sin gydjeffyd, really, my fes to jerich son dachtach rwy. Gykynchach bi chlò chlàraich nas blaie as giawri. My fes to son sin a chosk. My fes to jerich son dachtach rwy bini, scarfa a chanel gydjeffyd. Hai gyman y syre. O sin chanel feim agad datel is docha snahat gus na creich yn y cwrystach ag creich sisaren chanel feim agad datach da fyd agus pys chlò agus feim gyfel an da fyd yn meet. Sio yn diugh ha da system mewn agus chanel my cynchach cymr a hasin ha mis asmaich gyfel sio mw tri gyle sy'n system ela cael bwys mi ec yn bwch a la fyd. Mae sin ag yn dochas Jan lúbach agus my fes yn chlò agad mar sin. Sio agad lúbach. Ní mi sin a réist. Agus ha sin bys sin a fas nas mawa agus nas lúga. Mae sin hai frecarach na'n dèanamh tú sin. Sin a chiat stich agaf. Agus níis ha mi siarlam molafiech. Is docha gyngenig tú sio mar scahan mar sialet luath clí ní mi sio. Jen cynchach gyfel yn stich agad son luath clí agus byd ela son luath ieth agus cwj yn byd jes tron lúbach. Mae sin. Agus son luath jes agad. Cwyd greim i'r chlò
Bhí mise go chúr trá na chlàraich an Agam. Agus mar sin bhí gréim cruaig agad é. Agus chúr an chlá tíondach an bír yes agad. Mar sin chunne mo cínseach an bíú gan fáid sin. So bé sin a dul luath agus éitir an dá bhír agus a dul ghuiit. Agus mar sin had sin an rutatha deireadh bí tú a chúr nan bír chlí agad háid a bhír eile. Gus an bí sin a tachart. Agus I could ha tutorial go leor an Italín mar an orin gus sin aiching ach an Jane sin a réist. Agus a réist. Agus a réist. Ha mé sé Jane of at bíní dá dèanamh a bhís a freicart rééis an gensaí seo ar scas go bhfuil seo íon méid trí nó sé mísan agus bí dèanamh go trí lám agus mar sin bí féimeach ar bíníon. Agus mar sin ha féimeach ar feiscéir céad stíchan. Mar sin ní mí ha gaigh stíchan agam ní mí céad stíchan sia seach acht naoi Sviartar ein maharachag, sviartar ein maharachag, nuair a chur míonse spáil bhríste se hólas na bhain, sviartar ein maharachag. Get nach el miolach ar a hekel arm nach korstedum, hana himmelen in schot luach, chanjel soef aan begoga wie, zwerster ein maharachig, zwerster ein maharachig, nur a chur mientje spaal, vriestje se hol snavel, zwerster ein maharachig. Zowel je van doog en pàirt, dan boon me die manadesa, ma hasjen virgen tjej me heen en hulles kriepige stralia. Zwerster ein maharachig, zwerster ein maharachig, nur a chur wientje spaal, vriestje je hol snavel, zwerster ein maharachig. Okay, ha me a geri kead stichen sa ceir, agus ma sin a féim ac a mer coolter, skas. Dan gaan we bullen kindje, geveerd stig en een heer. Kijk, jag, fighe. Fighe kijk, fighe jag, fighe kijk jag. Daar is het. Daar is het kijk. Daar is het jag. No lechiad. Dat ik het kijk jag. 3 fighe. 3 fighe te kijk. 3 fighe te jag. 3 fighe te kijk jag. 4 fighe. 4 fighe te kijk. 4 fighe te jag. 4 fighe te kijk jag. 4 agus 4. Mise, tá sé sin a chiad riamh. Agus déanamh cínseach go bhfuil a stichen ar a bhír chlí agus
mar rain sin rá seo cúis a bhír yes tro a chiat stich agus chuir bhuamh a chlá agus tíondaigh na bithinn tro etar an bithinn agus mar sin agus chuir hair a bhír eile ach níiste rá sin nuair a bheith sin a chuir stichen an rain sin ach chadéan sin taring gen taring mar sin agus generation seo an stich ábhasteach níos trán stich tíondaigh na bithinn hair a bhír eile agus amach as a bhír chlí trá an stich tíondaigh na bithinn hair a bhír amach agus déan sin ciat tuairsan. Bheith sin cear scéal go bhfuil mí ar son elastic go dhéanamh. Na chreach sa hána cibhéad stichen na sin. Ok, seach stichen un da trí cead caig sé seach ok stich ábhasteach trá a lúpach tíondaigh na bithinn hair a bhír amach agus mar sin gus an bhí sin a dèanamh dribbing sin an facail hir an sa bhealach an éal na cínseach dí an facail hir dribbing an sa gáalaigh aníis ha féach go mar stich geile a dhéanamh agus bhí sin an stich peala mar sin aníis ha an chlá a dul bhuam as na bithinn agus ha féim echt a bhí dul rán mar sin agus chuir an bith trán lúbag ach nuair a bheith sin a dhéanamh an stich ábhasteach bhí sin a dul an trán stich bhuam agus aníis ha féime an bith a bhí a tíon Agam agus bhí tíondaigh an chlá agus aníis bheit an bith clí a dul hair a bhí yes bhuam a féimeach sin aníis a bhí a dul Agam. Agus amach. Agus aníis a bhéimeach mar stich ábhasteach stich peala a dhéanamh fat an riamh. Cimar a name in dance a gira, cimar a name in real a boy, cimar a name in dance a gira, Galavan Prina spell Machata, cimar a name in dance a gira, cimar a name in real a boy, cimar a name in dance a gira, Galavan Prina spell Machata, Galavan Prina churach limi, Galavan Prina spell Machata, Galavan Prina churach limi, Galavan Prina spell Machata, Galavan Prina churach limi, Galavan Prina spell Machata, Galavan Prina churach Galavan Prina spell Machata, Cimar a name in dance a gira, Cimar a name in